angko buna sengeko nongi hai TPM ni mangni ma thangrang no tipra ma thani borok buna nangya tipra ma thara khukti musui no sini khukti bana no suklogai bethai mano khana nare de serai serai ko ang saimano saje salja TPF tipra ma tha phaina nangnai guarantee dibo nora phaina nangnai kintu TPM no bubagra khoma khaipano bubagra ni sengkra tipra saro TPM no kontino khoma khaika nora te bis dakha sini sago o biste komulia serai serai aba sana thangu patal punya khana de no ang nora open challenge yo nong jodi thik thik leader kaham dopan babi samung khainai kai ang nora open challenge yo nong asram bari sabis asram bari wa mas bedaren khaine bari nong jodi buri ingai ang nora open challenge yo asram bari wa nong sabis asram bari wa nong program khaine bari ang nora serai serai sana mujungo serai serai sana mujungo nono last and fast warning amo hai jodi bubagrani mokone teisa mukti khiklai kai porinam bahut kotorang nai serai serai sau porinam bahut kotorang nai sini bubagra kun saya phana sing bubagra ni busa sini bu phano ophoman khai mane mokone mukti khiklai mane song siring siring kan dasi tongla amuri jawab TPF mari nai jong tipra motha huni job tiprasa nini thani nanai serai serai kok sao pala kuni jomatia huisar be careful